Selamat pagi, Cikgu. Oke, selamat pagi semua. Apa kabar? Baik, Cikgu. Oke, jadi sebelum kita mulai pelajaran kita buat senaman dulu sikit kita. Boleh? Mantap senaman. Oke, kasih dulu bicara waktu. Oke, teruskan senaman. Oke, kasih bilang. Sudah Pak. Atas. Bawah. Oke, di sini. Pas itu. Ayo. Oke, berhenti. Awas. Balas dia. Oke, masih ngantuk? Oke, boleh sudah? Oke, silakan duduk. Oke, sebelum kita teruskan pelajaran kita pada pagi ini, Cikgu mau tanya, apa tajuk kerangan yang kamu buat minggu lepas? Saya buat layang-layang. Jadi Cikgu tengok kamu punya kerangan waktu itu banyak yang banyak kesilapan ataupun kesalahan yang kamu buat ataupun kesilapan yang kamu buat lah. Jadi sebelum kita mulai, kita tengok dulu beberapa panduan untuk kita menjawab penuh tulisannya ya. Kita tengok di sini. Oke, biasanya Cikgu akan ajar kamu yaitu bahagian di kerangan. Jadi kita coba membaca apa yang ada di sana. Saya diperlukan 40 menit. 40 menit. Kemudian ada 3 soalan dan perlu dijawab 1 soalan saja. Nah, maksudnya ada 3 soalan, cuma 1 saja kamu hanya perlu jawab dalam mimpi Sarah. Kalau mimpi Sarah. Jadi bilangan perkataan berapa? Bilangan perkataan tidak kurang daripada ada 60 kata perkataan. Oke, 60 tidak kurang daripada 60 kata perkataan. Artinya lebih daripada itu pun boleh. Tapi janganlah terlalu panjang sampai ratus-ratus pula. Oke, kita teruskan. Tengok dulu macam mana membuat kerangan yang bagusnya. Oke, dari segi pendahuluan dulu. Bila kita buat pendahuluan, terus bincangkan tajuk. Kalau ada tajuk dia, kamu terus bincang itu. Kemudian jangan lebih 1 perenang, jangan lebih. Artinya untuk pendahuluan hanya 1 perenang saja. Kemudian tepat kepada soalan. Kemudian keempat apa dia? Memadai 2 hingga 3 ayat. Nah, 2 hingga 3 ayat cukuplah kalau untuk 1 pembukaan dia. Dan jangan masukkan isi. Kalau isi tidak perlu kamu masukkan di bagian pendahuluan. Oke, kita terus pergi isi dia. Macam mana pula kalau isi? Isi. Ada, coba baca tuh. Ada isi. Ada isi utama, tambah Huraian. tambah contoh. Artinya di sini ada isi utama, kemudian kamu tambah dengan huraian dan Contoh. bagi contoh. Apa contoh dia? Kemudian yang kedua, sekurang-kurangnya 4 isi atau lebih. 4 isi atau lebih. Dalam 1 kerangan yang kamu buat, mesti sekurang-kurangnya ada 4 isi dia. Yang kamu buat tadi itu ada yang 2 saja isi dia. Ataupun ada yang 2 isi dalam 1 kerangan, tidak boleh 2. Kemudian kita tengok, setiap kerangan hanya 1 isi. Dan keempat memadai 3 hingga 4 ayat. Jangan terlampau panjang juga. Kemudian yang terakhir bagian apa ini? Oke, penutup. Bagian penutup. 1. Memberi kesimpulan atau Rumusan. Berapa ayat? 2 hingga 3 ayat. Yang terakhir dia boleh mengemukakan apa? Peribahasa
Apa lagi? Ungkapan dan bantuan jika Oke, jika perlu kan? Oke, paham tentang itu? Oke, kita tengok jenis karangan yang baik. Kalau karangan yang baik ya ada penyatuan ide baik jika menggunakan penanda Cana. penanda wacana. Tahu penanda wacana? Tahu. Oke, ketepatan, mesti tepat, lengkap dan tiada kesalahan tata. Bahasa. Nah, kesalahan tata bahasa contoh dia apa? Tanda baca, apa lagi? Huruf besar, huruf kecil. Nah, itu termasuk dalam kesalahan tata bahasa. Kemudian apa contoh-contoh penanda wacana? Coba bagi contoh ada di sana. Itu akibatnya kesimpulannya Oleh yang di. demikian oleh sebab itu selain itu Ah. ini Nah, itu adalah contoh-contoh penanda Wacana. Nah, bila mau buat kerangan mesti ada penanda wacana dia. Contoh-contoh penanda wacana. Boleh kan? boleh. Nah, saya harap selepas ini kamu buat macam itulah yang melainkan walau bagaimanapun itu masuk dalam penanda wacana. Kemudian pembahagian masa. Kita ada berapa masa tadi? 40. Menit. Baca dan pahami soalan berapa menit? 2 menit. Nah, kamu mesti biasakan diri bagi masa untuk menjawab soalan ini ya. Kemudian menyimak tata bahasa. Kamu simak dia punya ejaan huruf besar, huruf kecil, nokta, semua itu tanda-tanda baca. Kamu akan simak selepas kamu buat menulis karangan dalam masa berapa menit? 3 menit. 3 menit masa kamu menyimak tata bahasa. Kemudian rangka isi berapa menit? 5 menit. Kamu rangka isi, mesti ada rangka karangan kamu, baru kamu senang membuat. Kemudian menulis karangan berapa menit? 10 menit. Oke, bila sudah rangka, kamu tulis karangan dalam masa 30 menit. Oke, kita teruskan. Nah, karangan apa? Berformat kah, tidak berformat? Nah, itu yang kamu kena tengok. Itulah rangka pentingnya kamu buat rangka karangan. Kalau berformat, contohnya surat kiriman, ucapan, itu adalah contoh-contoh karangan berformat. Kalau tidak berformat, macam ini perbincangan, fakta, penerangan, peribahasa. Boleh bang? Oke, proses mengarang. Tidak payah ini. Ciri-ciri karangan yang baik ada pendahuluan yang berkesan. Lagi, kedua, Isi yang kedua, ketiga. 1. Isi bagi 1 karangan. Seterusnya, Uraian isi yang padat. seterusnya, Memberikan contoh yang tepat. dan yang terakhir, kesinambungan. Kesimpulan isi yang lancar. Semua isi yang lancar artinya isi yang pertama itu mesti ada sambungan sedikit dengan isi yang seterusnya. Sedap kamu dengan menggunakan penanda wacana lagi, sedap kamu baca karangan kamu. Oke, kelemahan calon tidak memahami tajuk yang dipilih, apalagi tidak merangka karangan. Itulah maksud cikgu tadi. Pendahuluan pun tidak. Selain daripada itu kekurangan. Kemudian isi berulang dalam kemudian yang terakhir sekali banyak kesalahan apa? Bahasa, itu tata bahasa, apalagi? Itu adalah contoh kelemahan calon menulis keterangan. Oke, jadi sekarang ini cikgu mau kamu bagi latihan sama kamu. Kamu sudah tahu tadi apa cara-cara mengarang yang baik. Jadi sekarang cikgu bagi di kertas kamu untuk merangka satu karangan. Kamu berbincang dalam kumpulan ini. Di antara kamu bincang apa? Bincang apa yang cikgu mau bagi ini, Oke, sediakan pensel kamu. Sudah sedia? Pakai guna pensel pun boleh untuk menulis rangka karangan kamu.
ataupun dia punya draft gerangan. Oke, coba akan bimbing kamu. Oke, tajuk gerangan yang kita buat sekarang itu ialah masa itu Emas. Oke, masa itu emas. Jadi untuk pendahuluan dia perangan satu ini adalah perangan satu, P1. Cikgu mau kamu berbincang dalam kumpulan. Mungkin tulis di buku si kertas si Dodo. Nah, kamu bincang mesti ada itu masa emas, masa berlalu tidak mengenai masa, aktiviti berfaedah dan banyak aktiviti buat. Boleh? Oke, kamu buat dulu di sini. Coba kamu bincang untuk buat pendahuluan dia sekarang. Contoh. Oke, coba bincanglah. Tidak boleh kamu tulis di sini dulu. Kamu tulis dulu di sini. Apa pendahuluan? Hah? Oke, tulis pendahuluan. Yang kamu boleh buat tentang masa itu emas. Boleh? Cikgu boleh buat kita duluan dia masa itu emas. Jadi? Yalah, sekarang kamu bincang macam mana kamu buat pendahuluan dia. Oke, coba kamu bincang dulu. Contohnya masa itu ibarat ataupun masa itu emas. Begitulah ungkapan yang selalu kita dengar. Oke, coba tulis. Sama-sama kamu bincang dia punya Oke, macam itu. Coba kamu. Oke, kasih pasal-pasal tulis sana. Dulu. Ya, kasih pasal saja. Mesti budak perangan macam mana kamu menulis perangan? Biasanya perangan itu 1 inci daripada irisan pertama. Kamu bincang sekarang. Tulis dulu itu pendahuluan, sama-sama buat pendahuluan dia. Betul nggak baca? Takut dia punya tulisan, kamu tulisnya di sini. Tulis dulu. Tulis saling semua kan? Ya, tulislah kamu punya jawaban di sini sekarang. Jadi sama-sama kamu, oke baca. Junisen, baca. Ataupun coba kamu beritahu masa itu. Emas. Oke, tulislah yang berpanukan itu pun boleh juga yang kamu sudah itu. Tulis cepat sedikit. Tulis ini. Bukan susah kan? Oke, cikgu bagi peluang kamu buat juga, kamu berbincang sekarang. Cikgu sudah bagi kamu sama kamu. Ucapkan ini ungkapan Oke, sama-sama bicara. Kamu? perlu bijak menggunakannya. Agar tidak tua. Sudah? Agar tidak menggunakan
Oke, sudah siap? Bagian ano? Oke. Nah, yang kamu sudah bincang tadi, coba kau baca sekarang apa yang pendahuluan yang kamu baik. Coba baca. Dia tulis, kau baca sekarang. Apa yang kamu sudah bincang tadi? Baca apa tuan? Hah? Masa itu anak, begitulah ungkapan yang selalu diucapkan oleh orang tua-tua kita. Ungkapan ini bermaksud bahwa masa itu amat berharga dan kita perlu bijak menggunakannya agar tidak kerugian. Oke, bagus. Boleh baca. Oke, kau ikut juga bincang tadi kan? Coba baca, kasih kuat lagi. Masa itu emas, begitulah ungkapan yang selalu diucapkan oleh orang tua-tua kita. Ungkapan ini bermaksud bahwa masa itu amat berharga dan kita perlu bijak menggunakannya agar tidak kekurangan. Kekurangan, kerugian pun. Kau tidak tulis baca. Oke. Oke, itu adalah satu contoh pendahuluan yang baik. Oke, kamu sudah buat ini pendahuluannya memang bagus. Oke, saya mau si Inabila. Sylvia, sekarang Sylvia kau tulis isi yang pertama. Sekarang kita masuk isi yang seterusnya, yaitu isi yang kedua. Isi yang pertama. Saya mau kamu bincang ini juga dalam kumpulan sekarang ini ya. Yaitu mengisi masa membaca kemudian buku-buku berfaedah sesuai dengan umur, bahan bacaan murah, mudah cari atau membaca untuk menambahkan ilmu pengetahuan dengan cara membaca surat. Nah, contoh membaca surat kabar. Kamu boleh gunakan itu dan kamu boleh juga gunakan ini untuk di akhir sekali nanti kamu kasih gabung ini ya. Akhir sekali nanti kamu gabungkan, kamu punya isi-isi ini. Oke, ini isi pertama dan kamu bincang balik yang ini untuk menjawab isi yang pertama. Oke. Oke, cukup bagi peluang kamu. Sama-sama bincang. Jangan duduk macam itu. Bagi sumbangan. Berangkatlah kamu sana. Nah. Baca mau beli bagaimana cara beli kan? Beli pembacaan, nah, apa lagi? Apa yang kamu boleh dapat kalau beli pembacaan? Bincang, ada apa masalah tanya cikgu? Pengetahuan apa lagi? Maklumat. Terus maklumat apa lagi yang kamu boleh dapat kalau membaca? Pengalaman. Oke, pengalaman. Nah. Kita boleh
perpustakaan kah? Nah, jadi dapat silakan. Sudah. PRPUSTEKEN. Bisa. Apalagi Ultan? Boleh. Perpustakaan apalagi? PA. Sambung saja. Perpustakaan. Apalagi kawan? Atau kawan. Atau kawan. Atau sudah. Atau kawan. Atau lagi. Atau kawan. Atau membelinya di kedai buku. Kedai buku. Jangan biar aja. Tunggu sudah itu buku. Sudah. Oke, buku. Sudah? Bukan buku melalui buku. Titik koma. Bahan yang boleh kita baca ialah surat kabar, majalah, surat kabar, dan majalah dan buku cerita. Oke, ini sudah kamu siap. Jadi satu saya pada cikgu yang tidak betul di sini, yaitu biasanya perangan itu mesti apa? Jauh. Apa? Dia 1 inci daripada garisan lah, kasih jauh sedikit. Boleh kan? Boleh sih, masih sama sih. Ya, tapi sepatutnya ini tadi di sini lah, baru dia dikira sebagai perenggan. Nah, itu bukan perangan kalau macam ini. Oke, coba baca yang kamu buat bincang tadi ini. Masih kuat, baca ada nggak? Ada perkara-perkara berbeda yang dapat kita lakukan untuk mengisi masa depan adalah membaca. Mulai pembacaan kita akan memperoleh berbagai pengetahuan maksimal. Pengalaman kita boleh mendapatkan buku mulai Kuat, Pak. pinjaman daripada perpustakaan atau kawan atau membelinya di kedai buku. Bahan yang boleh kita baca ialah surat kabar, majalah, dan buku cerita. Oke, bagus, Jadi itulah kesimpulannya kalau kamu berkumpul, bila kita berbincang dalam kumpulan, kita boleh membuat satu perenggan ataupun satu isi keterangannya baik. Satu kawan, bila ada silap, satu kawan kasih betul. Boleh bang nggak? Boleh. Oke, jadi seterusnya nanti untuk isi-isi yang seterusnya itu coba kamu baca yang isi pertamanya. Selain daripada yang tadi mengisi membaca, kita juga boleh menonton. Jadi kamu akan buat uraian dia nanti. Kamu akan terus berbincang, menonton. Selain daripada menonton apa lagi? Perlu tidak melihat. Apalagi yang keempat? Bersuka. Oke. Untuk isi yang keempat, perangan yang keempat ialah bersukan. Pun baik juga untuk mengisi masa lapang kita itu, karena kita mengisi masa itu karena masa itu emas ataupun penting. Dan yang terakhir itu memancing juga merupakan satu hobi kita kan. Itu pun boleh mengisi masa lapang kita dengan baik dengan yang berfaedah. Bila kita memancing, kita boleh dapat mengenali beberapa jenis apa? Ikan. Selain daripada itu kita mencintai alam sekitar, alam semula jadi. Kemudian isi yang keenam yaitu kesimpulan dia, nanti kamu akan apa?
Masa terluang penting, bijak memilih aktiviti yang berharga. Oke, jadi Cikgu mau selepas ini kamu terus berbincang, kamu terus berbincang untuk apa? Untuk mendapatkan isi-isi penting. Isi-isi yang Penting. penting seterusnya. Boleh? Isi dulu. Boleh? Ya. Boleh. Kenapa ini isi kembali? Ya, itu tidak apa. Oke ya, jadi untuk seterusnya ada 3 lagi isi yang perlu kamu buat. Jadi kamu akan buat keterangan nanti. Boleh? Boleh. Boleh? Boleh. Oke, jadi sebagai kerja rumah, untuk terakhir sebagai kerja rumah, cukup bagi tajuk yang tadi itu masa intermas untuk kamu buat di rumah. Besok kamu akan hantar. Boleh? Boleh. Oke, jadi ibu harap Siap. kamu boleh berbincang, tetapi kalau boleh-boleh, seboleh-bolehnya jangan sama kamu punya jawaban. Boleh nggak? Boleh. Kamu boleh kasih ubah sesuai. Walaupun kamu dalam perbincangan tadi sama, tetapi kamu balik di rumah buat sekali lagi dengan berapa perangkat? Nah. 1 untuk pengenalan, 1 untuk satu pengenalan, pendahuluan, 4 perangan untuk isi dan yang terakhir penutup dia. Oke, jadi pelajaran kita sampai sini saja. Berdiri semua. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Oke, jadi kamu buat di rumah doang. Oke, jadi itu saja sama-sama. Semoga kamu berjaya buat betul dengan betul. Cikgu, mau Oke. terus di sini nggak? Nah, nanti Cikgu akan bagi kamu ujian. Ya. Jadi Cikgu bagi kertas ini untuk kamu jawab di sini lah. Ada untuk menjawab dia. Nah, ambil belum lagi. Oke, kamu akan jawab di sini. Duduk sana. Jadi kamu kan, oke duduk dulu. Oke, jadi pelajaran kita sampai sini. Tolong jawab betul-betul. Oke, paham? Oke, jadi itulah pelajaran kita sampai sini. Itu sudah. Jadi jangan lupa